Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 tarík Me 2017 roibaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, Arkan Press Network Newsottu hóboror surkí. Mongdur uttore 4 lombor nemre Diyoltoli Garator Bil, Waikkam zaga inor mazé lac ekzonor bahana di Borma gormentor fóuj ókkole zulum gorer Rohingya ókkolore. Mongdur doine Bossora hode fara híyanor mazé giyé de hailla raitor 8 baze de tunor mazé acanakot gór ekkanore giddil dahait Abdul Hakimor partiye. Mongdur uttore Ludaingor mazé gáñthi mari roiyé de militariye giyé de hailla loti honókkan no goijjíl, aijja Rohingya ókkolore cek gora cúru goijjé ar Rohingya ókkolore perecan gora cúru goijjé. Borma gormane bahana tuwai Rohingyare zulum goríbolla kucíc goredde woktot bahana banai dedde kessú halot ehón foijjonto asé Rohingyar bútottu. Arkan Press Network Newsottu hóboror tafsir. Mongdur uttore 4 lombor nemre Diyoltoli Waikkam Garator Bil zaga inor mazé uggúa lac murudar bahana di farar mazé militari adde ar nigasom fulic ókkol lunthing ókkol goli goli Rohingya ókkolore endilla saik gorer ar zulum gorer, aró dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoi hoiyare perecan gorer. Hás gorí 9 October lotiyare Mongdur uttore hondilla muruda hon halotot asé, honnúa hon halotot moijjé, hoçiyar manúic hoçé zaiyare moror goi, iín honókkan hót nai de woktor mazé hendilla muruda uggúare loi óiya noiya bahana banai Rohingyare zulum goríbar ekkán rasta banaiyé de híyan tamam Rohingya ókkolottu nizam mari noton sa buliyare elakar Rohingya ókkole zanaiyé. Ar zodi nizam mari táke de óile taráttu zeén mone hoó hén muruda mati nozane de híyanolla ibá dhoilla bodhoilla elzam ókkol aró tuli dibo de híyanore farar elakar Rohingya ókkole beca beci dhoradde. Mongdur doine Bossora hode fara híyanor mazé ehón foijjonto beca beci musibotor tole Rohingya ókkol asé. Giyé de hailla raitor 8 baze de tunor mazé dahait Abdul Hakimor parti farar mazé ódode golil gai. Goli bade farar doin mata Nur Salam hode híbar górore giddil, acanakot farar maincé hóuf faiyé de híyanolla buliyare niyoliyare farar manúic beggún ekkattho óiyare loraiyare dóribolla kucíc goijjíl, mogor kamiyab no. Hákikotor mazé híte ódode jan loibolla ehón foijjonto tar ereda asé, ze góror mazé accíl, hé góror manúic íbare zodi mouka faito ódode jan loi félaito hén hoiyare farar maincé andoz gorer. Hás gorí hítare mura fera tuwaiyare honó tuwai no faibó. Kiyólla hén hoilé hítar fisóttu hókumot asé de híyanolla buliyare arekkán ódode giyé de haillar mosola ziyán hítar hóuf loiyare hodún maincé hítare tuwaibólla buliyare saádde woktot hókumote mana gorí diyé de héndilla hóbor ekkáno asé. Yá baade yó hítar dinor thíkana óilde Kinsekeng, Zin, endilla zaga zaga fara fara hálor muké muké asé, híin amma táke rait óile farar mazé goliyare endilla zulum ókkol cúru goijjé. Ar híte gorédde zulumottu Rohingya ókkol basi no faredde, hítar background hókumot de híyan Rohingyaye pakka gorí hoi fare, mogor tou kucícot asé. Elakar farar Rohingya ókkol din bodin híde masum jan ókkol loi féledde híyanolla buliyare maincór fitta façiyare manúic aró jan dibolla yó hítare tou foijjonto dóriyare muntu goríbo de zulumottu basibólla buliyare tou foijjon elakar farar Rohingya ókkol beca beci kucícor mazé asé. Mongdur uttore Ludeng hode fara híyanor mazé giyé de hailla loti militari hás doinna dhai uggúa goliyare farar mazé accíl. Farar zimmadar ókkolottu hána fina hítarare diya foijjíl. Hítarar nozoriya giyé de hailla loti thík accíl, aijja binna loti cúru goijjé arekbar. Aza goredde Rohingya ókkolore cek gorer, ar zodi motorsaikel loi aza goredde hítarare lamiyare zafar aró dhoilla bodhoilla héndilla perecan ókkol gorer, ziyanolla Rohingya ókkol beca beci dhorar. Mongdur uttore dhoilla bodhoilla bahana bana banai militari adde ar BGB ókkole Rohingya ókkolore zulum goríbolla kucíc goredde woktot kessú ódode tarar wafadar ókkol ziín Rohingyar farar mazé táke ar Rohingyar namor mazé zonom loiyé, héndilla maincé ódode ehóno kucíc gorát asé de híyan zana giyé. Giyé de hailla háñzoinnar thaimor mazé Boli Bazarottú loti uggúa acanakot fua zibáye áñçi áñçi aiyédde woktot muríkka mori antu kessú manúic muntu foijjé de híyanolla híte nizoré nize dhoraiyare hánnaggone hálza furai duñr diyé. Lastottú hítare Negasom fulice aiyare gáñthir mazé golaiyé goi. Yá baade Rohingya ókkolore dhakiyare hítar muntu ze maincé toré loraiyé manúic ínoré sinór né hén hoiyare fusár loiyé de woktor mazé no sinóm hén hoiyé juab diyé de híyanolla buliyare ehón foijjonto ar honó hotá no. Híya baade yó Ruáingga ókkole dhoradde, aijjó foijjonto héndilla wafadar kutta ókkol óiya noóiya hotá hoódde hínor zoriya zulúm ekkán ekkán bori aiyér de híyan Ruáingga ókkole dekér. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.